الحمد لله الذي هدانا وأنعم علينا على دين الإسلام. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه، آمين يا رب العالمين. بيان علامة حسن الخلق. اعلم أن كل إنسان جاهل بعيوب نفسه. فإذا جاهد مجاهدة حتى ترك فواحش المعاصي، ربما يظن بنفسه أنه قد هذب نفسه وحسن خلقه واستغنى عن المجاهدة، فلا بد من إيضاح علامة حسن الخلق، فإن حسن الخلق هو الإيمان، وسوء الخلق هو النفاق. وقد ذكر الله تعالى صفات المؤمنين والمنافقين في كتابه، وهي بجملتها ثمرة حسن الخلق وسوء الخلق. Ini penjelasan tanda-tanda baik akhlak. Ketahui olehmu bahwa sungguh tiap-tiap manusia itu jahil dengan kekurangan-kekurangan dirinya. Maka apabila bersungguh-sungguh ia, apabila mujahadah, berjuang ia akan nafsunya, sekurang-kurang mujahadah, sehingga meninggalkan ia akan yang keji daripada segala maksiat, terkadang-kadang menyangka ia dengan dirinya bahwa sungguhnya manusia itu sungguh mendidik ia akan nafsunya dan sungguh memperbaiki ia akan akhlaknya. Wastaghna, dan terkaya ia daripada mujahadah. Maka tidak boleh tidak daripada penjelasan tanda baik akhlak. Maka sesungguhnya baik akhlak dianya itu adalah iman, dan buruk akhlak dianya itu adalah kemunafikan. Dan sungguh menyebut oleh Allah Subhanahu wa Taala akan sifat-sifat orang mukmin dan orang-orang munafik di dalam kitabnya Allah, dan dianya sifat dengan jumlahnya itu adalah hasil baik akhlak dan jahat akhlak. Jadi pertama, beuteupeue lé tanyoe bahwa yang namanya manusia nyan hana jiteupeue dengan kekurangan-kekurangan dirinya. Setiap manusia itu adalah jahil, ya, bodoh dengan kekurangan dirinya. Maséng-maséng geutanyoe nyan hana tateupeue peue treuk kekurangan pribadi teuh. Maka óh watée berjuang na talawan nafsu bacut, sehingga na perbuatan maksiat nyang tatinggalkan, terkadang-kadang lé geutanyoe tasangka bahwa geutanyoe sudah berhasil di dalam mendidik nafsu, atau ka taanggap bahwa geutanyoe ka tapeurbaiki akhlak bandum. Gara-gara na anggapan meunan, meuhana teuk lé berjuang mujahadah lawan nafsu untuk memperbaiki akhlak. Karena meunan kebanyakan manusia, maka lé Imam Al-Ghazali han jeuet han meusti beuneupeujeulaih tanda-tanda gét akhlak. Pakon? Karena gét akhlak nyan adalah iman. Brok akhlak nyan adalah nifak. Gét akhlak iman, ureuëng nyang gét akhlak geukheun deungon ureuëng mukmin, brok akhlak adalah nifak. Ureuëng nyang brok akhlak geukheun deungon munafék. Nyan banmandum ka lheueh neusebutkan lé Allah Subhanahu wa Taala sifeuet-sifeuet ureuëng mukmin dan sifeuet-sifeuet ureuëng munafék di dalam Al-Qur'an. Maka secara kesimpulan, sifeuet ureuëng mukmin nyan adalah hasil daripada gét akhlak, dan sifeuet ureuëng munafék adalah hasil daripada brok akhlak. Falnurid jumlata min dzalika litu'lama ayatu husnil khuluq. Maka hendak kami datangkan akan satu jumlah daripada demikian sifat-sifat, supaya diketahuikan akan tanda-tanda baik akhlak. Jadi, sebahagian sifeuet ureuëng mukmin nyang disebut lé Allah Taala dalam Al-Qur'an, ya, ingin neupeudatang inoe di dalam pembahasan nyoe oleh Imam Al-Ghazali, supaya geutanyoe taturi, tateupeue teuh-teuh tanda jroh akhlak, teuh-teuh tanda ureuëng nyang jroh akhlak. Qala Allahu Ta'ala, berfirman Allah Ta'ala, "Qad aflahal mu'minuna alladzi hum fi salatihim khashi'un." Yang pertama, neupeugah lé Allah, sungguh kemenanganlah ureuëng-ureuëng nyang beriman. Teuh ureuëng nyang beriman, alladzina hum fi salatihim khashi'un, yaitu alladzi, mereka itu di dalam sembahyang itu yang khusyuklah mereka. Ureuëng mukmin adalah ureuëng yang mendapatkan kemenangan. Ciri-ciri ureuëng mukmin yaitu ureuëng-ureuëng nyang khusyuk dalam seumayang. Khusyuk dalam sembahyang nyan adalah sifeuet ureuëng mukmin. Dan terjadi khusyuk di dalam sembahyang nyan adalah hasil daripada gét akhlak. Karena gét akhlak, maka khusyuk dalam sembahyang. Khusyuk lam sembahyang hasil daripada gét akhlak. Khusyuk lam sembahyang nyan sifeuet ureuëng mukmin. Jadi nyan, gata peugah uroe kon, gata peugah nyoe gét akhlak, gét akai, ya, nyan bék na lé lam pikeran teuh gét uroe kon. Tahu na? Ya. Kiban ureuëng gét akhlak. Ya. Yaitu ureuëng-ureuëng nyang ka ék geulawan hawa nafsu. Ya? Ureuëng nyang ka ék geulawan hawa nafsu. Sehingga gara-gara geuhnyan ka ék geulawan hawa nafsu, jangankan dalam sembahyang, di luar sembahyang pun até geuhnyan ingat kepada Allah. Meunyoe dalam sembahyang, nyan teuka leubeh-leubeh lom. Nah, jadi karena akai geuhnyan ka gét, gét akai nyan gara-gara ka ék geulawan keinginan-keinginan nafsu, hana lé geuturot hawa nafsu, maka até geuhnyan selalu teuingat kepada Allah Taala. Até dalam seumayang hana teuingat geuh keu peue laén. Ya, khusyuk dalam seumayang. Hadir até kepada Allah Taala dalam seumayang. Ya. Ka muphom nyan kan? Ya. Gara-gara bunoe kan hana terikat geuh lé, hana teuingat geuh lé ka peue kheun deungon atra-atra nyang hareuem nyan ka wajéb tinggalkan. Atra-atra nyang haleue, nyang leubeh daripada kadar hajat, nyan hana lé peue kheun hana lé geupeubuet. Haba nyang hana peureulée hana lé geupeugah. Atra nyang hana peureulée hana lé geungieng. Atra nyang hana peureulée hana lé geudeungoe. Watée ka hana-hana atra nyan mandum, meunyoe lagée geupeugah likot, karena sesuatu nyang laén geuyakini banmandum atra nyan akan berpisah deungon gobnyan, maka geumeulazamah teuk deungon sesuatu nyang han berpisah, yaitu zikir Allah dan amal nyang saleh. Maka karena nyan dalam sembahyang khusyuk. Ya. Nyan ban cara, nyan ban muphom. Ureuëng khusyuk dalam sembahyang nyan adalah hasil daripada jroh akhlak. Meunyoe geutanyoe mantong teuingat teuh, le teuingat geutanyoe keupada seulaén Allah, nyan kon gohlom geukheun jroh akhlak. Ya. Sehingga até taseumayang terbawa. Peue atra nyang taingat i luwa seumayang, até trok lam seumayang mantong sambong. Ya. Karena gohlom gét akhlak. Nyan tanda nyang pertama ureuëng nyang jroh akhlak, yaitu khusyuk dalam seumayang. Nyang kedua, walladzina hum 'anil laghwi mu'ridun, dan orang-orang mereka itu daripada yang lagha itu berpalinglah mereka itu. Yang kedua, yaitu ureuëng-ureuëng yang berpaling daripada sesuatu yang lagha. Makna nyang lagha nyang hana meufaedah. Buet nyang hana meufaedah han geupeubuet. Hana peubuet atra nyang hana meufaedah, nyan adalah tanda ureuëng mukmin. Tanda ureuëng mukmin nyan, sifeuet ureuëng mukmin nyan adalah hasil daripada jroh akhlak. Ureuëng nyang jroh akhlak hana peubuet geubeurpaléng daripada sesuatu nyang hana meufaedah. Ila qaulihi ulaika humul warisun, hingga kheunnya Allah Subhanahu wa Taala, mereka itu adalah para pewaris. Wa qala azza wa jalla, "At-taibunal abidunal hamidun." Dan yang keulhèe firman Allah Taala, "At-taibun," orang-orang yang bertobat, "al-abidun," orang-orang yang beribadat, "al-hamidun," orang-orang yang memuji Allah Taala. Hingga kheunnya Allah Taala, "Wa basyiril mu'minin," dan khabar gembira olehmu, wahai Muhammad, akan orang-orang yang beriman. Sifeuet ureuëng mukmin bertobat daripada dosa. Lheueh nyan beribadat. Lheueh nyan memuji Allah Taala. Selalu di dalam memuji Allah, selalu di dalam, ya, beribadat. Bak ujong ayat neukheun lé Allah, "Wa basyiril mu'minin." Hai Muhammad, berikan kabar gembira terhadap ureuëng-ureuëng yang mukmin. Wa qala azza wa jalla, dan berfirman Allah azza wa jalla, "Innamal mu'minuna alladzi," nyoe lam peue kan? "Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallah," Wajilat qulubuhum. Nyoe tuléh, "Innama lil mu'minina alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum." Tentang innamal mu'minun ni deh. Eh? Innamal mu'minuna alladzi, "Idza dzukirallahu wajilat qulubuhum." Hana tafai, hana tafai ayat, hana tafai Quran. Mukminun. Inong tuléh, "Innama lil mu'minina alladzina." Ci kalon surat Al-Anfal. Inong tuléh, "Innama lil mu'minina alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum." Surat Al-Anfal. Innamal mu'minuna alladzi, kan? Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Hanya saja bermula ureuëng-ureuëng mukmin, itulah orang-orang yang apabila disebutkan akan Allah, niscaya bergoncanglah hati mereka itu, bergetar. Ya. Ciri-ciri ureuëng mukmin, ya, watée geuseubut nama Allah, bergetar até. Ya. Hingga kheun Allah Subhanahu wa Taala, "Ulaika humul mu'minuna haqqa." Mereka itu adalah, bermula mereka itu, itu orang-orang mukmin yang sebenarnya. Wa qala ta'ala, dan berfirman Allah Ta'ala, "Wa ibadur rahman alladzina," "alladzina yamshuna 'alal ardi haunan, wa idza khatabahum al-jahiluna qalu salama." Dan hamba-hamba Tuhan yang Maha Penyayang, yaitu orang-orang yang berjalanlah mereka itu di atas bumi dalam keadaan rendah hati. Dan apabila disapa akan mereka itu, dikhitab akan mereka itu oleh orang-orang jahil, qalu, berkatalah mereka itu, "Salama," selamat. Hamba Allah Ta'ala yang berjalan di atas permukaan bumoe dalam keadaan rendah hati, tidak berjalan dalam keadaan sombong atau teukabô. Apabila ditegur atau disapa gobnyan lé ureuëng-ureuëng jahé, geujaweueb dengan ucapan-ucapan yang na ikandong kepada doa selamat. Ya. Jadi rendah hati dan peue kheun menyapa orang-orang jahil dengan kata-kata selamat, nyan adalah ciri-ciri tanda ureuëng mukmin. Sifeuet ureuëng mukmin hasil daripada jroh akhlak. "Faman asykala alaihi haluhu falya'rid nafsahu ala hadhil ayat." Maka barang siapa yang sukar di atasnya oleh keadaannya, maka hendak mendatangkan ia akan dirinya di atas ini ayat. Meunyoe geutanyoe hana taturi keuadaan geutanyoe, peue keuadaan geutanyoe nyoe, ureuëng gét akhlak geutanyoe atawa ureuëng brok akhlak, nyan cimé jiwa geutanyoe bak ayat-ayat tanyoe. Arti jih ayat-ayat nyang tanyoe nyang jeuet keu tanda ureuëng mukmin nyan na bak geutanyoe. Meunyoe na, nyan berarti ka gét akhlak. Meunyoe hana, keu gohlom gét. Peurtama, bunoe khusyuk lam seumayang. Hana khusyuk watée seumayang, berarti geutanyoe gohlom geukheun ureuëng gét akhlak. Ya. Meunan cit hana berpaling daripada perbuatan-perbuatan yang tidak berfaedah. Gohlom berarti. Hana bertaubat daripada dosa. Hana beribadat atau hana memuji Allah Taala, berarti gohlom. Ya, jadi meunyoe takalon droe teuh, peue ka gét akai geutanyoe nyoe, peue mantong brok akai. Nyan silahkan tauko droe geutanyoe deungon ayat-ayat saat nyoe. Fawujudu jami'i hadhihi sifat alamatu husnul khuluq. Maka bermula ada sekalian ini sifat, itu tanda baik akhlak. Wa faqdu jami'iha alamatu su'il khuluq. Dan tidak ada sekaliannya sifat, itu tanda buruk akhlak. Wa wujudu ba'diha duna ba'din yadullu 'alal ba'di dunal ba'di. Dan ada sebahagiannya sifat, ketiadaan sebahagian yang lain, itu menunjuki ia di atas sebahagian ketiadaan sebahagian. Meunyoe ubena sifeuet-sifeuet nyang neupeugah saat nyoe nyan na mandum bak geutanyoe, nyan berarti geutanyoe ureuëng ka total gét akhlak. Meunyoe atra nyan hana mandum-mandum bak geutanyoe, nyan berarti geutanyoe total mantong brok akhlak. Meunyoe seubahagian na, seubahagian hana, berarti seubahagian geutanyoe gét akhlak, seubahagian hana gét. Seubahagian sifeuet nyan na. Ya, ladôm sifeuet ureuëng mukmin na bak geutanyoe. Berarti geutanyoe ladôm gét akhlak. Ladôm hana sifeuet ureuëng mukmin bak geutanyoe. Berarti ladôm mantong brok akhlak. Meunyoe mandum na, nyan berarti ka gét total. Mandum hana, nyan hana gét total. Ya. Meunyoe na seubahagian, ka keuh seubahagian gét, seubahagian hana gét. Falyastaghil bitahsili ma faqadahu wa hifdi ma wajadahu. Maka hendak berbimbang ianya seseorang dengan menghasilkan barang yang tidak ada ia akannya seseorang, dan dengan memelihara barang yang telah diperdapatkan ia akannya barang. Lheueh tauko bak geutanyoe, takalon nyoe gohlom na, maka peusibok droe usahakan beuna atra nyan. Até tapeuriksa ngon ayat saat nyoe, na nyang gohlom na, na nyang ka na. Nyan nyang gohlom na usahakan beuna, atra nyang ka na peulihara beuteutap na sabe. Nyan tujuan, nyan neupeugah tanda-tanda jroh akhlak. Mangat jeuet tauko, geutanyoe nyoe peue ka itamong lam gét atawa gohlom. Ya. Meunyoe ka gét, peutheun, meunyoe gohlom gét, tausahakan, ya, beugét. Wa qad wasafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-mu'mina bi sifatin kasirah. Dan sungguh mensifatkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan ureuëng mukmin dengan sifat-sifat yang banyak. Nabi sallallahu alaihi wasallam le neupeugah sifeuet-sifeuet ureuëng mukmin. Wa asyara bi jami'iha ila mahasinil akhlak, dan mengisyarahnya Nabi dengan sekaliannya sifeuet kepada bagus akhlak. Dari sifeuet-sifeuet ureuëng mukmin nyang neuwasaf lé Nabi dengan sifat yang banyak, mengisyarahkan kepada jroh akhlak. Faqala, maka berkata ia Nabi, "Al-mu'min yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsih." Bermula ureuëng mukmin itu cinta ia bagi saudaranya akan barang yang mencintai ia bagi dirinya. Nyan sifeuet ureuëng mukmin. Ureuëng mukmin geucinta keu syedara geuh nyan saban lagée geucinta keudroe. Geucinta teuhadab syedara geuh nyan atra nyang geucintai keudroe. Peue atra nyang galak keudroe meunan geugalak bak syedara nyang laén. Sekaligus peue atra nyang hana galak keudroe geuh nyan hana geugalak keu ureuëng laén. Ya. Meuseu galak keudroe geumangat, nyan teumangat syedara laén galak geuh cit, galak geuh cit syedara nyang laén beumangat. Droe geuh sakét, hana galak geuh. Sakét syedara nyang laén hana mangat, hana galak geuh. Peue keuh gobnyan nyang tukang sakiti atau disakiti oleh ureuëng laén? Maka meunyoe idéh di dalam peue kheun meungon, salah satu cara mangat taturi geutanyoe aéb droe teuh, kan geuyue kalon bak peue kheun bak ureuëng nyang laén. Atra sifeuet nyang hana tagalak bak ureuëng laén, nyan takoreksi peue na sifeuet nyan bak geutanyoe peue hana. Meunyoe na, pinah. Ya. Berarti meunyoe atra bak ureuëng laén hana galak teuh, nyan meunyoe duek bak geutanyoe hana galak gob teuh. Atra nyang galak teuh bak ureuëng laén, nyan tapareksa droe peue na sifeuet nyan peue hana. Meunyoe hana, tapeuna. Ya. Sabab nyang atra nyang tagalak bak gob nyan jroh. Atra nyang hana tagalak bak gob nyan atra hana jroh. Ya. Meunan kheueh ureuëng mukmin geucinta keu saudara geuh nyan peue atra nyang geucintai keu droe geuh. Nyang galak-galak geuh keu droe meunan geugalak, galak geupeubuet di ateueh gob. Dan galak geuh meunan beuna bak gob. Wa qala alaihi salam, dan bersabdalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man kana yu'minu billah wal yaumil akhir falyukrim daifah." Barang siapa ada ia beriman dengan Allah dan dengan hari yang akhir, maka hendak memuliakan ia akan tamunya. Ureuëng nyang beriman kepada Allah dan beriman kepada uroe akhirat, maka hendak memuliakan tamu. Peumulia jamé nyan adalah tanda ureuëng meuiman. Peumulia jamé sifeuet ureuëng mukmin. Hasil sifeuet nyan dari akhlak nyang jroh. Meunyoe ureuëng ka jroh akhlak, nyan jamé geupeumulia. Tata peumulia jamé nyan na bab droe. Heh? Kiban cara tapeumulia jamé? Ya. Ureuëng agam, ya, na aturan droe, ureuëng inong na aturan droe. Ya. Sie trok ureuëng jamé. Ya. Tapeumulia ngon ie, tapeumulia ngon makanan, peue nyang na, beu ju. Tanyoe ureuëng inong, berarti nyang na lam rumoh atra lakoe teuh. Kira-kira nyan geubi idin tapeumulia jamé ngon atra lakoe nyan ngon makanan nyan. Geubi idin neubeuet. Neukira-kira han geubi idin, bék neubeuet keu jamé. Hana neugeubi, neusangka keu hana geubi idin, neubeuet keu jamé. Droe nyang tukang beuet salah, lakoe droe nyang po makanan meupahala. Meunyoe na idin, droe nyang tukang beuet meupahala, lakoe nyang po hareuta meupahala cit. Ya. Nyan na aturan droe. Ya. Nyang bék geutanyoe ureuëng grah geuh, trok jamé bak geutanyoe grah geuh. Tak tagun bu. Padahai geuhnyan ie ka tapeureulée. Ya, geutanyoe dang tarah breueh lé tak tagun bu. Nyan ka peue kheun salah tata cara. Ya. Ya, meunyoe ureuëng nyan trok jamé nyan beuet ilée peue nyang na mudah. Jadi peumulia jamé, ya, teumasok tapeuseunang até jamé, bék tasakiti jamé. Trok jamé ureuëng agam. Ayah sinyak tanyoe hana i rumoh. Nyang tanyoe ureuëng inong ka bék tateurimong jamé. Ya, nyang kira-kira bermasalah, ya, bék teurimong jamé. Tapeugah hana ayah sinyak i rumoh. Lôn sagai. Ya. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "Man kana yu'minu billah wal yaumil akhir falyukrim jarah." Dan bersabdalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Barang siapa yang ada ia itu beriman dengan Allah dan dengan hari akhirat, maka hendak memuliakan ia akan jirannya." Ureuëng nyang beriman kepada Allah, beriman kepada uroe akhirat, nyan ureuëng nyan geupeumulia jiran. Memuliakan jiran adalah sifeuet ureuëng mukmin. Hana menyakiti terhadap jiran. Hana meuilanya jiran. Ya. Tapeumulia tetangga geutanyoe. Nyan peumulia tetangga nyan hasil daripada gét akhlak. Nyoe karu ngon tetangga, nyan berarti hana tanda ureuëng mukmin bak geutanyoe. Oleh nyan hana, ya, ciri-ciri gét akhlak. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "Man kana yu'minu billah wal yaumil akhir falyakul khairan aw liyasmut." Dan bersabda Nabi, "Barang siapa yang ada ia itu beriman dengan Allah dan dengan hari akhirat, maka hendak berkata ia akan kebaikan atau hendak diam ia." Ciri-ciri ureuëng beriman bila berkata adalah baik atau diam. Jika berkata, berarti perkataan geuh nyan adalah baik. Tidak ada yang baik, maka pilihannya adalah diam. Meunyoe peugah, peugah nyang gét-gét. Hana peugah nyang gét-gét, iem. Ya. Ciri-ciri ureuëng mukmin, peugah nyang gét-gét atau iem. Ya. Ureuëng nyang peugah nyang gét-gét atau geuiem até na até nyang hana gét atau hana peureulée, nyan adalah ureuëng nyang jroh akhlak. Nyan, ya, peue kheun antara laén, ya, dalil atau sifeuet-sifeuet ureuëng mukmin yang menjadi dalil terhadap, ya, gét akhlak. Wallahu a'lam bishawab. Wa ilaihil marji' wal ma'ab. Kiban? Payah tapeugét. Meunyoe hana tapeugét, hai tem gét. Akhlak nyang gét nyan na nyang buet até. Lheueh nyan na nyang kadang-kadang dibuktikan oleh buet lahé. Meuseu nyang buet até gét akhlak teuh bermaksud kebaikan terhadap ureuëng laén. Iradah. Nyang iradah nyan heuet ata lam até. Nyang gét, akhlak gét nyan. Bermaksud kebaikan terhadap ureuëng laén, nyan akhlak gét. Kadang-kadang kebaikan nyang tamaksud kepada ureuëng laén nyan didukung lom oleh anggota tuboh. Nyan dukung daripada anggota tuboh nyan adalah keubukti atra nyang na lam até. Dengki pat iduek lam até. Kadang-kadang hana didukung oleh anggota lahé. Lam até sagai nyan. Nyan berarti brok akhlak. Ya. Jadi, untuk gét, ya, mesti dalam usaha. Karena tabiat geutanyoe dilahirkan dalam, ya, tabiat nafsu tanyoe dalam keadaan hana gét. Ya. Wallahu a'lam bishawab, ilaihil marji' wal ma'ab. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wasallim.